Witajcie. Dzisiaj porajzujemy do kraiku hulczyńskiego, a to wszystko z kuli książki Dyskretny Urok Śląska Ewy Twyrdej. Ewa Twyrdą urodziła się w Opawie, mieszkał właśnie w kraiku hulczyńskim, czyli takim małym skrawku Śląska między Opawą a Raciborzem, dzisiaj w Republice Czeskiej. Większość jej książek jest właśnie dedykowanym temu kraikowi hulczyńskiemu. My oprócz tej książki wydali już w międzyczasie też Dziedzictwo. To jest początek, czy pierwszy tom takiej śląskiej trylogii. Dyskretny Urok Śląska. O czym ta książka jest? Dedykowana ona jest w zasadzie małej miejscowości Rochow, też przygranicznej. Przeplatał się tam fikcję literacką z kroniką tej miejscowości. Jest to o tyle ważna według mnie książka, że ona właśnie bardzo dobrze pokazuje i losy mieszkańców takiego małej miejscowości, którzy trwają tam w tej swoim heimacie, w swojej małej ojczyźnie, einfach w doma, mimo wielkiej polityki, którą się non-stop nad nimi przetaczą, mimo tych wszystkich przeciwności, które ich tam spotykają, bo są przywiązani do tej swojej ojcowizny. Pokazuje też, że Śląsk to nie jest tak zwany problem polsko-niemiecki, że właśnie też jest sporo część Śląska po dzisiejszej stronie czeskiej. I tu bardzo też fajnie pokazuje, że pewne procesy, mimo że są w innych państwach, mamy dziebko innej historii, to przebiegały tam bardzo podobnie. Przeczytam wam taki fragment, który chyba to lepiej odzwierciedli. Jest to pierwszy spis po I wojnie światowej, jaki był przeprowadzony w ówczesnej Czechosłowacji, jak kraj hulczyński znalazł się jako część jeszcze wtedy przed wojną pruską, a nie austriacką w Czechosłowacji. Przeprowadzono spis, no i ten spis nie wyszedł po myśli nowych władz, z kuli czego zaczęli wzywać do powtórzenia deklaracji spisowych i teraz ten fragment. Rochowcy Ślązacy z niedowierzaniem obserwowali czechosłowacką władzę państwową i porównywali. Czeskiego zbytnio nie rozumieli. Prawie 2 wieki w Prusach oddalił ich od tego języka. Niemiecki rozumieli, mieli niemieckie szkoły, a Morawski z niemieckimi słowami potrafił sobie poradzić. Czeski pojawił się jako język nowego państwa. Po kilku dniach komisarz spisowy się uspokoił. Ci, którzy podali morawski jako język ojczysty i do tego narodowość niemiecką, zostali wezwani na dywanik do wyższego urzędu. Po zdecydowanej krytyce i karze wszystko już było jak należy. Narodowość zmieniona na morawską, czyli na czeską. Więc widzimy, że Ślązokoma w różnych państwach niestety postępowano bardzo podobnie. Ale mimo, że ten fragment jest taki ostry, to jest to jedna z przyjemniejszych książek Ewy Twyrdej. Jest jedna z pogodniejszych, zadedykowają właśnie tej małej miejscowości. Tytuł oryginału, jakby ktoś wolał czeską wersję, to Nenapadny Pułap Szleska. Na polski przetłumaczyła to Karolina Pospisil. Bardzo fajną taką książkę weekendową, kilkadziesiąt stron, które nas przeniesie właśnie na ten czeski kawałek Śląska, pozwoli, myślę, i lepiej zrozumieć tam też tamtejszych ludzi, czy tamtejszą historię, ale też pewne refleksje ludzi, które porównają naszą sytuację z sytuacją tamtejszych Ślązoków, bo my, jak to na jednym spotkaniu, które było bodajże w chałupkach zorganizowane, jak powiedział jeden z zebranych, mimo granicy, my wszystkie są Slezany. Także polecam ta książka. W międzyczasie wydaliśmy już właśnie Dziedzictwo, ale to jest zdecydowanie trudniejszą czy mroczniejszą lektura o losach kobiet z przygranicza, ale to opowiem w innym odcinku. Także Dyskretny Urok Śląska, mimo że niby się odbywał w jednej miejscowości, to jest to jednak bardzo uniwersalne w zasadzie dla każdej miejscowości. Myślę, jak Górnego Śląska można by te losy byłyby podobne i podobnie można by je opisać. Dziękuję i do następnego odcinka.